Merhaba, hırkaya ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Birinci bölümde sırt parçasını hazırladık, ön parçaları hazırladık. Omuzdan ve koltuk altından itibaren dikmiştik. İki omuzda dikmeyi gösterdim size. En son hava karardığı için, kapandığı için bu tarafı kendim diktim. Diğer tarafta koltuk altından itibaren dikmeyi size göstermiştim. İpimizin inceliği kalınlığı fark etmiyor aslında. Benim size anlattığım gibi, ilk bölümde anlattığım gibi 10'ar santimlik fazladan zincir çekip birinci sırada kendinize göre ayarlıyorsunuz. Zaten birinci bölümü izlediniz, buraya geldiniz. Artık kolla ilgili detaylar vermek istiyorum. Birinci bölümdeki işimizi hallettik. Bu bölümde artık kolu yapacağız ve bedenden lastik geçip hırkamızı bitireceğiz. En başta ipi tekrar etmek istiyorum. Ören bayan taje kullandım. 9 yumak ip aldım. Paketlerin içinde 3 yumak vardı. 3 paket aldım. Toplam 9 yumak. 9 yumağın da hepsini kullanmayı düşünüyorum. Lastik kısmında, bedendeki lastik kısmında hepsini kullanmayı düşünüyorum. Ensede 12,5-13 santimlik boşluğumuz var. Kol boşluğunda 22 santim ayarlamıştık. Burada yapacağımız işlem yine aynı aslında. Sıra sonunda 22 santim olarak kolumuzu ayarlıyoruz. Sonra dikiyoruz. Kollarla işimiz bitmiş oluyor. Burası bizim sıra sonumuz ve sonrasında birleştirmeyi yapacağız. Size yine yukarı doğru detayları vereceğim. Siz belki benimle aynı trabzan sayısında değil, daha fazla ya da daha az yapacaksınız. Önemli olan 22 santime denk getireceğiz. Yine ölçüye uyarak yapacağız. Buradan kol ağzından itibaren örmeye başlayacağız ve üzerine modelimizi kuracağız. Birinci bölümde bir ön parçayı diğer ön parçaya göre yapmıştık. Burada da bir kol parçasını diğerine göre yapıyoruz. Yani buradakine göre kolu ben size anlatacağım. Diğerini de aynı şekilde yapacaksınız. Bu örgüyü de yine yeni başlayanlar rahatça anlayabilsin ve çevirilerde düzgün çevrilebilmesi için yavaş yavaş ve tek tek anlatacağım. Anlatım ise yavaş gelirse oynatma hızından hızlandırarak izleyebilirsiniz. Özellikle başlangıç noktasını detaylı anlatacağım. Sonrası aynı şekilde ilerliyor. Yeni başlayanlar için yavaş anlattığımda lütfen hızlandırarak izleyin. Ben burada modeli 40 tane zincirin üzerine kuracağım. Burada sayı üzerine model kuracağımız için önemli. Zincir çekerken yine 7 milim kullanacağım kasmama yapmasın diye. Kasma yaparsa da ne yapacağız? En son böyle zincirleri açacağız. Yine sihirli halka yapar gibi bir tane halka yaptım. Tığla giriyorum ve ilk zinciri burada kilit yapıyorum. Sonra üzerine 40 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 40 tane zincir çektim. Esnekliğini alıp size ölçüsünü vereceğim. Birebir ölçülerde ilerlemek istiyorsanız burada 35 santim zincir ölçüsü var. Siz 35 santime ulaşmadınız mı? İpiniz ince olabilir. Çok fazla ince ipler kullanmamaya çalışın. İnce ipiniz de varsa 2 kat yaparak kullanabilirsiniz. Burada 35 santim var. Sizinki daha küçük mü oldu? O zaman 5 tane zincir fazladan çekersiniz. 10 tane zincir fazladan çekersiniz. Kartop ip kullanabilirsiniz. Favori ipler var. Onlardan kullanabilirsiniz. Kek ipler kullanabilirsiniz. Onlarda da 4 milim 5 milim tığ kullanıyorum. Burada artık ipimizi halka yapacağız ve bu halkanın üzerine ikili trabzan örmeye başlayacağız. Bunun için de ne yapıyoruz? Burada zincirin dönmemesine dikkat ediyoruz. Böyle zincirlerimizin hepsi aşağıya bakıyor, güzel yüzleri, ters tarafları yukarıda. Herhangi bir dönme yok. Bu şekilde aldım. Buradaki ipi üzerinden geçiriyorum. Öncelikle orada herhangi bir boşluk olmasın. Üzerine aldım. Buradaki ilk zincirin içine girdim ve ipi kaydırdım. 40. zincirdeydim. Birinci zincirin içine kaydırdım ve üzerine örmeye başlıyorum. Buradaki ipi de örerken gizleyebilirim. Yine ikili trabzanlar öreceğiz. Başlarken 3 zincir çekiyoruz. Bunu da bir ikili trabzan kabul ediyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bunda bir tane ikili trabzan kabul ettim.
Tığın başına doladım. Burada arka taraflarını değil, zincirin ön tarafını kullanıyoruz. Zincirin içine girdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Buradaki ipi de gizlemek istiyorum, o yüzden uğraşıyorum. Sırasıyla zincirlerin içine bir tane ikili trabzan yapacağız. Sonra artık burada kalan ipi keselim. En başta zincirin dönmemesine dikkat ediyoruz ve sonra sırasıyla artık zincirlerin içine düz yüzüne ikili trabzan yapıyoruz. 40 tane zincir çekmiştik. Toplam 40 tane ikili trabzanımız olacak. Üzerine de 5 tane ahududu modeli kuracağız. Bu şekilde iplerimizi yine gerdirerek düzeltebiliriz. Sıra sonuna kadar 40 tane ikili trabzan yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Son zincirin içine de bir tane ikili trabzan yaptım ve 40'a tamamladım. Burada önemli olan en başta zincirlerimizi döndürmemek. Döndürürsek zorlanırız. Sökmek zorunda kalırız. O yüzden oraya dikkat ederseniz sonrası zaten üzerine ikili trabzan örüyoruz. Yani çok kolay. Sıra sonunda burada 3 tane zincir çekmiştik. Onu atlıyorum. Birinci ikili trabzanın tepesine girdim ve kaydırdım. Buradaki kaydırma noktamda benim zincirin tepesi olmuş oldu. Bu şekilde kol ağzından örmeye başladık. İlk ikili trabzanın tepesine kaydırdık. Artık burada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Sıra sonunda birinci ikili trabzanın tepesine kaydırdık ve artık modelimizi kurmaya başlıyoruz. Burada elinizi sıkmazsanız güzel model çıkacaktır. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığın başına bu sefer 2 kere doladım. Aynı yere birinci trabzanın tepesine batıyorum. İpi aldım ve uzattım. 2 ilmeği birlikte çektim. 2 ilmeği birlikte çektim. Tığın üzerindeki 2 ilmeği bekletiyorum. Tığın başına 2 kere doladım. Aynı yere battım. İpi aldım ve uzattım. 2 ilmeği birlikte çektim. 2 ilmeği birlikte çektim. Tığın üzerindeki 3 ilmeği bekletiyorum. Her seferinde tığın başına 2 kere doluyorum. Birinci trabzanın tepesine giriyorum. İpi uzatıyorum. Ve ikisini birlikte alıyorum. Geri kalan ilmekler tığın üzerinde bekliyor. 2 kere doladım. Birinci trabzanın tepesine girdim. İpi uzattım. İkisini birlikte aldım. Toplama yaptığımız işlemlerde yaptığımız gibi. 2 kere doladım. Trabzanın tepesine girdim. İpi uzattım. İkisini birlikte aldım. Bunu buradaki sayımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olana kadar yapıyoruz. Sonuncuyu da yapıyorum. 2 kere başına doladım. İpi aldım, uzattım. İkisini birlikte çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane olduktan sonra toplama işlemi yapıyoruz. İpi aldım. Tüm ilmekleri birlikte topluyorum. Sıra sonunda bir zincir çektim. Burayı kilitledim. Üzerine 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Sonra sırasıyla artık buradaki birinci trabzandan sonra 1, 2, 3 tane trabzan tepesi atlıyorum. Dördüncünün tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. İpi aldım. Tığın üzerinde 2 ilmek var. İkisini birlikte çekerek bir tane sık iğne yaptım. Hiç zor bir şey değil. Zaten yeni başlayanlar için böyle detaylı göstereceğim. En başta ne yaptık? Birinci ikili trabzanın tepesine kaydırdık. 4 tane zincir çektik ve tığın başına 2 kere doladık.
Her seferinde 2 kere doluyoruz. Birinci trabzanın tepesine batıyoruz. İpi uzatıyoruz. Tığın üzerindeki 2 ilmeği birlikte 2 ilmeği birlikte çekiyoruz her seferinde. Ta ki 7 tane olana kadar. 7 tane olduktan sonra da tığın üzerindeki bütün ilmekleri tek seferde çekiyoruz ve üzerine bir tane zincir çekiyoruz. Oraya kilitliyoruz. Zincirden sonra da 3 tane zincir çektim. Arada 3 tane ikili trabzan atladım. Dördüncüye bir tane sık iğne yaptım. Burada birinciden sonrasından başladığınızdan emin olun. Sık iğneden sonra 3 zincir çekiyorum. Tığın başına yine 2 kere doladım. Aşağıdan 1, 2, 3 tane ikili trabzan atladım. Dördüncünün tepesine aynı işlemi yapacağız. Dördüncünün tepesine girdim. İpi aldım. Uzattım. Tığın üzerindeki 2 ilmeği birlikte 2 ilmeği birlikte çekiyorum. 2 tane ilmek tığın üzerinde bekliyor. Tekrar 2 kere doladım. Aynı yere aynı işlemi 7 kere yapıyoruz. İkisini birlikte çektim. 2 kere doladım, ipi uzattım. İkisini birlikte çektim. İpi uzatmak önemli. Her seferinde de 2 kere doluyoruz. İpi uzatıp 2 ilmeği birlikte çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Onu 7'ye tamamlayacağız. Her seferinde aynı işlemi yapacağız. 7 tane olduktan sonra tığın üzerindeki kalan ilmekleri tek seferde çekiyorum. İpi aldım. Burada zaten gevşek yaptıysanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Sıra sonunda ne yapıyorum? Çektikten sonra bir tane zincirle buraya sabitliyorum. Zincirden sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Yani toplamda 4 tane zincir olmuş oluyor. 4 zincirden sonra ne yapıyoruz? Tepeden sonra sık iğne yapıyoruz. Sık iğne içinde tığın başına dolamıyoruz. 1, 2, 3 tane trabzan atladık. 4. trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar 3 zincir çekip bir sonraki topu yapmaya başlıyorum. Tığın başına 2 kere doladım. 1, 2, 3 tane trabzan tepesi atladım. 4'üncünün tepesine ipi uzattım. İlk ikisini birlikte çektim. Bu şekilde 5 tane topumuzu yapıyoruz. Her seferinde 2 kere doluyoruz, ipi uzatıyoruz. İkisini birlikte çekiyoruz. Toplam 7 tane yapmamız gerekiyor. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yaptıktan sonra tığın üstüne kalan ilmekleri yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ilmeği tek seferde çekiyorum. Çektikten sonra bir zincirle sabitliyorum ve üzerine 3 zincir çekiyorum. Sadece en başta zincirle başladığımız için tığın üzerinde 7 tane ilmek kalıyor. Sonrasında 8'er tane ilmek kalması lazım. Burada tepeden sonra ne yapıyoruz? 4 zincirden sonra sık iğne işlemimiz var. Sırasıyla 1, 2, 3 tane trabzan tepesi atlayıp dördüncünün tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz. Sık iğneden sonra arada 3 zincir, tığın üzerine 2 kere doluyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane trabzan atlayıp dördüncüye topumuzu yapmaya başlıyoruz. Her seferinde 2 kere doluyoruz, ipi uzatıyoruz ve 2 ilmeği birlikte çekiyoruz. Aşağıda 7 tane olana kadar. Sonra tığın üzerindeki kalan 8 ilmeği birlikte çekiyoruz. Tığın üzerinde 8 ilmek kaldı. Hepsini birlikte çekiyorum
ve kilit zinciriyle beraber toplam 4 tane zincir çekmiş oluyorum. Buraya kadar 4 tanesini yaptık. 5 tane olması gerekiyor. 40 tane trabzana göre. Tepeden sonra ne yapıyoruz? Sık iğne. 1, 2, 3 tane trabzan tepesi atlayıp dördüncüye bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar 3 zincir çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığın başına 2 kere doladım. 1, 2, 3. Dördüncü trabzan tepesine son topumda yapıyorum. Yeni başlayanlar için sıra sonuna kadar devam ettim. Aslında aynı işlemi tekrarlıyoruz. Sıra sonunda yine 7 tane tamamladım. Tığın üzerinde 8 tane ilmek var. 8'ini birlikte çekiyorum. Ve bir tane zincirle kilitleyip üzerine 3 zincir çekiyorum. Artık sıra sonundayız. Burada 1, 2, 3 tane trabzan tepesi atlayıp dördüncüye sık iğne yapıyoruz. Ve tekrar 3 zincir çekip buradaki en başta toplama yaptığımız yer topun üzerine geliyoruz. Buradaki boşluğa girdik ve bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde 5 tane ördük ve sıra sonuna kadar geldik. Artık bir üst sıra yapacağız. Üst sıralarda da aynı işlemi yapacağız. Sadece battığımız yerler değişecek. Burada da toplarımızı buraya yapacağız. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Tığın başına 2 kere doladım. Buradaki sık iğnenin tepesine geldim. İpi uzattım. İkisini birlikte çektim. Tekrar 7 tane yapana kadar ilerliyoruz. Burada 8 tane üzerinde ilmek kalacak ve 8'ini birlikte en son çekeceğiz. Sadece zincirle başladığımız noktalarda 7 tane ilmek kalıyor. Tığın üzerinde 8 ilmek var. Hepsini birlikte çektim ve üzerine 4 tane zincir çekiyorum. Biri kilit zinciri, diğer üçü sık iğne örmek için çektiğimiz zincir. 4 tane zinciri çektik. Burada topun tepesine geliyorum. Bir boşluk var, görüyorsunuz. Boşluğa girdim ve bir tane sık iğne yaptım. Sonrasında buradaki sık iğneleri de top yapacağız. Arada 3 zincir çektim. Tığın başına 2 kere doladım. Sık iğnenin tepesine bir tane daha top yapıyoruz. Tığın başına 2 kere dola. İkisini birlikte çek. Tığın başına 2 kere dola. İkisini birlikte çek. Her seferinde ipi uzatıyoruz ve ikisini birlikte çekiyoruz. 7 tane olduğunda da üzerindeki tüm ilmekleri topluyoruz ve 4 zincir çekiyoruz. Üzerine 4 tane zincir çekiyorum ve burada tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum ve buraya sık iğnenin üzerine yine topumu yapıyorum. Burada sık iğnelerin üzerine toplarımızı yapacağız. Sonra tepesini topladıktan sonra 4 zincir çektikten sonra buraya geleceğiz ve sık iğne ile biteceğiz. Bu sırada sık iğneleri topların tepesine yapıyoruz. Toplarımızı buradaki sık iğnelerin üzerine yapıyoruz. Her sırada toplam 5 tane topumuz olması gerekiyor. Bu şekilde ilkinin üzerine işaretleyiciyi takarsanız sıra sonunda 5 taneyi sayarsınız. Eksik yapmadığınızı görmüş olursunuz. Ben yine bu şekilde devam edeceğim. Sık iğnelerin üzerine toplarımızı yapıyoruz. Sonrasında topların üzerine sık iğne yapıyoruz.
aslında bir üst sıradaki top yapacağımız yerleri ayarlamış oluyoruz. Bunları da toptan başka aklıma bir şey de gelmedi ama bu şekilde ilerliyorum. Sıra sonuna kadar geliyorum artık. Birincinin gövdesine işaretleyici takmışım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane topumuzu yapmış olduk. Sıra sonunda yine kilitle beraber 4 tane zincir çektim. Burada sık iğnenin tepesine kaydırıyoruz artık sıra sonunda. Sık iğnenin tepesine geldim ve kaydırmayla bitirdim. Burada bir üst sıraya çıkıyoruz artık. 1, 2, 3, 4. Zincirle başladığımız bir top yapacağız yine. Yani bu da ne demek oluyor? Tığın üzerinde 7 tane ilmek kalacak. Ve 7 tane ilmeği çekeceğiz demek. 4 tane zincir çektik. Tığın başına 2 kere doladık. Ve sık iğnenin tepesine yine topumuzu yapıyoruz. Her seferinde ikisini birlikte çekiyoruz. İlmeği uzat, ikisini birlikte çek. Aşağıda 7 tane olduğunda da tığın üzerindeki bütün ilmekleri tek seferde topluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane olduğunda tığın üzerindeki bütün ilmekleri topluyorum. Ve 4 tane zincir çekiyorum. 4 zincirden sonra buradaki topun üzerine geliyorum. Buradaki boşluğa geliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnelerle aslında bir üst sıradaki yapacağımız topların yerini hazırlamış oluyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığın başına 2 kere doladım ve sık iğnenin üzerine yine top yapıyorum. Sık iğnelerin üzerine top yapıyoruz. İşimiz bittiğinde bütün ilmekleri topladığımızda 4 zincir çekip buradaki boşluğa bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane daha göstermek istiyorum. Sonrasında aynı şekilde ilerleyeceğiz. Size bir tane daha sıra sonu göstereceğim. Zaten mantığı aynı şekilde ama belki yeni başlayanlar zorlanabilir. Örgüyü bilenler örerek ilerleyebilirler. Dört tane zincir çektim. Buradaki tepeye bir tane sık iğne yaptım. Topun tepesine sık iğne yaptım. Tekrar 3 zincir çekiyorum ve bu şekilde ilerliyorum. Artık sıra sonuna kadar yine gelelim. Burada birinci topumuzu örmeye başlamıştık. Yeni başlayanlar böyle işaretleyici takabilir. Sıra sonuna kadar 5 tane yapıyoruz. Bir tane daha sıra sonu size göstermek istiyorum. Üçüncü sırada da sıra sonuna kadar geldim. 1, 2, 3, 4, 5 tane topumu yaptım. Bu sıra sonunda göstermek istiyorum. Sonrasında aynı şekilde ilerleyecek zaten. Mantığını anladınız. Sık iğnelerin üzerine top yapıyoruz. Topların üzerine de bir sonraki sık iğneyi yapıp bir sonraki top noktasını ayarlıyoruz. Burada en son topun üzerine bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıra sonumu yapıyorum. Buradaki topun üzerine geldim ve sık iğne yaptım. Buradaki çalışacağım noktalar belli aslında. Görüyorsunuz. Ortalarda boşluk noktalar, yani sık iğnelerle noktalar oluşturduk. Onların üzerine toplar yapıyoruz. Sonrasında buradaki topun üzerine geliyoruz. Tekrar sık iğne çekiyoruz ve bir üst sırada da buraya çalışıyoruz. Mantığı bu şekilde ilerliyor. Görüntüsü de bu şekilde ilerliyor. Biz hep bu şekilde sık iğnelerin üzerine çalıştığımız için sıra sonunda da artık böyle yana doğru giden görüntümüz oluşmuş oluyor. Ben burada kaç sıra yapmışım? Çapraz şekilde sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane böyle topçuk yapmışız. Bu bende de sizde de zevkinize göre değişebilir. Siz trabzan örmek istemezsiniz. Üzerine yine toplarla devam edersiniz. Sadece bir sıra böyle ikili trabzan örüp kolunuza da birleştirebilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış artık. Buradaki top sayısı sizin zevkinize kalmış.
Biz hırkada ölçülere göre ilerledik. Burada da kol boyumuz bir ölçüye göre olacak mecburen. Buradaki lastik kısmını görmeyin. Yukarı kadar öreceğiz. Ben size bir ölçü vereceğim. Benim gibi daraltmayla örmek istiyorsanız o ölçüye göre yaparsınız. Yok ben daraltmayla yapmak istemiyorum, düz bir lastik yapmak istiyorum derseniz de siz de ona göre buradaki boyunuzu uzatabilirsiniz. O sizin dediğim gibi zevkinize kalmış. Boyuyla ilgili çok fazla bir şey söylemek istemiyorum hırkada. Zevk meselesi olduğu için. Sonra burada tekrar 3 zincir çekip buradaki topu örmeye başlıyoruz. Artık bir üst sıralarda da aynı şekilde yapalım. Ben 15 sıra öreceğim. Siz kaç sıra örmek istiyorsanız o kadar örüyorsunuz. Ve artık benim anlattığım kol ölçüsüne göre üzerine trabzan örüyorsunuz. Aynı örüş mantığımız değişmiyor. Topların üzerine bir sonraki öreceğimiz topların sık iğnesini hazırlıyoruz. Ve tekrar 3 zincir çekip burada toplarımızı hazırlıyoruz. Ertesi günden anlatmaya devam ediyorum. Ne yapmıştık? 40 tane zincir çektik. Onun üzerine ikili trabzanlarımızı ördük ve toplarımızı yapmaya başladık. Size 3 sıra göstermiştim. Sık iğnelerin üzerine toplarımızı yapıyoruz ve sonra topların üzerine de bir üst sırada yapacağımız toplar için sık iğne yapıyoruz. Sık iğne yerlerimizi hazırlıyoruz. O şekilde 15 sıra ördüm. Ve burada size mantığını göstermek istiyorum. Yine diğer altıgen hırkalarda ya da motifli hırkalarda yaptığım gibi kol mantığını anlatacağım. Üzerimize deneyeceğiz. En son tamam dediğimiz noktada da kol ağzında artık kolumuzu bitireceğiz. Yani birebir kendimize göre ya da çocuğumuza göre yapacağız. Standart olarak yine 43-44 santim koltuk altından itibaren çoğu örgüye yeterli geliyor. Ama yine hepimizin bedeni aynı değil, kolumuzun uzunluğu aynı değil. Çocuklarımıza göre yapıyorsak onlar için de değişebilir. O yüzden ne yapıyoruz? Arada üzerimize deniyoruz. Örgüyü bilenler için işlemi söylemek istiyorum. Burada artık ikili trabzanlar örmeye başlayacağım. Başlarken de 40 tane vardı. Burada da 40 tane yapıyorum. Ama amaç burada 40 tane ikili trabzanı korumak değil, 22 santime ulaşmak. Biz burada 22 santimlik kol boşluğu bırakmıştık. Burada da benim 22 santime ihtiyacım var. 22 santimlik ikili trabzan örmeye ihtiyacım var. O yüzden ben 40 tane de 22 santime ulaşırım. Siz 42'de ulaşabilirsiniz, 44'te ulaşabilirsiniz. Buralarda zaten dikerken yedirerek birbirine dikeceğiz. Önemli olan sayı değil, dediğim gibi ölçü. 22 santime ulaşmak. Burada 3 sıra ikili trabzan öreceğim. Kolumuzu aynı buradaki gibi dikeceğiz. Artık geri kalan kısmı diğer örgülerde yaptığımız gibi lastikle öreceğiz ve kendi bedenimize göre ayarlayacağız. 8 santimlik lastik kısmını örmüşüm. 44,5-45 santimde kol ölçüm var. Lastiği sonradan ördüğümüz için biz burada uzunluğunu istediğimiz kadar ayarlayabiliriz. Artık üzerimize geçireceğiz. Burada bilekte kaldığı anda tamam dediğimiz noktada lastik noktamızı bitireceğiz. Örgüyü bilenler için anlattım. Onların beklemesine gerek yok. 3 sıra ikili trabzan örüyorsunuz. Dikerek birleştiriyorsunuz ve lastik kısmını örüyorsunuz. Şimdi burada diğer kolu beraber hazırlayalım. Bazı yerleri yeni başlayanlar için yavaş anlatıyorum. Bazı yerleri de örgü bilenler beklemesin diye önceden bilgi veriyorum ki onlar sonrasında devam etsinler. Onların izlemesine gerek kalmıyor. Beklemesine gerek kalmıyor. Burada artık 15. sırada burada topun üzerine geldim ve kaydırdım. Kaydırmayla bitirdim. Ben burada 15 sıra yaptım. Siz sadece bir sıra ikili trabzan geçerek kola birleştirme de yapabilirsiniz. Yani buradaki sırayı bir tane daha örebilirsiniz. Sizin zevkinize bağlı. Kolumuzun uzunluğunu kendimize göre lastikle ayarlayacağız. O yüzden buradaki tek odak noktanız ikili trabzanların 22 santim olması olsun. Sayı önemli değil. Önemli olan 22 santimlik ikili trabzan çıkarmak. İkili trabzan çıkarmaya başlıyorum. 3 zincirde bir tane ikili trabzan kabul ediyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buraya kaydırmıştım. Üzerine 3 tane zincir çektim. Tığın başına doladım.
Buradaki 3 zincirlik yere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı böyle gevşek gevşek çekiyorum. 3 tane ikili trabzan yaptım. Tığın başına doladım. Sık iğnenin içine bir tane ikili trabzan yaptım. Sonra yine 3 zincirlik yer geliyor. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Topun tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan yaptım. 3 zincirlik yerlere 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane ikili trabzan yaptım. Sık iğnenin tepesine bir tane ikili trabzan yaptım ve 3 zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan yaptım. Topumuzun tepesine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 zincirlik yerlere 3 tane ikili trabzan, sık iğnenin ve topun üzerine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. İpimizin inceliği, kalınlığı değişebilir. O yüzden sayılarımız değişecektir. Önemli olan 22 santime ulaşmak. Üç zincirlik yerlere de 3 tane ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Sık iğnenin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzanları da sıkmadan böyle gevşek gevşek örüyorum. Topun üzerine bir tane ikili trabzan ve 3 zincirlik yerlere ikili trabzan. 3 tane ikili trabzan. Son 3 zincirlik boşluğa da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda en başta 3 tane zincir çekmiştik. 3. zincirin içine girdim ve ipimi aldım, kaydırdım. Şu şekilde de göstermek istiyorum. Şu an 21,5-22 santimlik bir ölçü var. Diktiğimizde zaten trabzan tepeleri de karşılıklı açılacak. 22 santimlik bir ölçüm var şu an. 21,5-22 santim. Burada siz ne yapıyorsunuz? Bu ilk sırayı birinci bölümde bedenimizi ayarlamıştık ilk sırada. Onun gibi düşünebilirsiniz. Burada 22 santimi ayarlayın. Onun üzerine örecekleriniz zaten 22 santim olacaktır. Biz 2 sıra da örsek, 3 sıra da örsek artık sıra sonunda yine 22 santimlik bir boşluğa ulaşacağız. İlk sırada baktınız sizin burada 20 santim mi geliyor? O zaman 3 tane battığınız yere 4 tane batarsınız. İlla ki aynı sayıları korumak zorunda değilsiniz. Burada tepeye bir tane ikili trabzan yaparsınız. Buradakine 4 tane ikili trabzan yaparsınız. Yine sık iğnenin üzerine bir tane ikili trabzan yapar. Buraya 3 tane ikili trabzan yaparsınız. Yani buraya 3 tane yaparken buraya 4 tane yapabilirsiniz. O fark etmiyor. Sayının hiçbir önemi yok. Önemli olan burada 22 santime ulaşmak. Tekrar 3 zincir çekerek bir üst sıraya çıkıyorum. Bunda bir tane ikili trabzan kabul ettim. Bu 3 zincirin üzerindeki trabzan, burada da ikinci trabzanın üzerinden örmeye devam ediyorum. Sırasıyla ikili trabzan yapıyorum. Artık ölçümüzü yaptık. Birinci sırada 22 santime ulaştık. Burada yapacağımız şey sadece birinci sıradaki trabzan sayısını korumak. Birinci bölümdeki işlemi aslında kol ağzında tekrarlıyoruz. Birinci sırada ölçüyü kurduk. İkinci sırada, üçüncü sırada artık kaç sıra öreceksek sadece trabzan sayısını koruyacağız. Burada çok fazla sıkı sıkı yapmamaya özen gösterin. Eliniz yine gevşek değil, sıkıysa 6 milimle değil 7 milimle yaparsınız kol ağzını. Ya da elinizde kaç numara kullanıyorsanız, hangi ipi kullanıyorsanız ona göre bir büyük numara kullanabilirsiniz. Bu şekilde yine başladım. Sıra sonuna kadar gelelim. Yine sıra sonuna kadar geldik. Sıra sonunda 3. zincirin içine kaydırıyorum.
Tekrar 3 zincir çekiyorum ve ikinci trabzanın üzerinden örmeye devam ediyorum. Bu sırayı da artık bitirelim. Sıra sonunda örgümüzü, kolumuzu hırkamıza dikelim. Trabzan sayısını korumayı unutmayalım. Üçüncü sıranın da sonuna geldim. Sıra sonunda buradaki üçüncü zincirin içine kaydırıyorum ve ipimi artık dikebileceğim kadar uzatıyorum. ...22 santime en başta ayarladık. Sonra birinci sıradaki trabzan sayısına göre ördük. Ölçüyü de şu şekilde tekrar göstermek istiyorum. Birinci sırada zaten ayarladığımız için sonrasında da aynı şekilde oluyor. Elimizi sıkı tutmuyorsak, üst sıralarda kasma yapmıyorsak herhangi bir değişiklik olmuyor genelde. Artık dikmeye başlayabiliriz. Ben diğer kolda da diktim, onu da size göstereceğim nasıl göründüğünü. Örgünün dikiş yeri burası. Yine iç taraftan diktim. Gördüğünüz gibi herhangi bir kötü görüntü yok. Gayet düzgün görünüyor. Yine örgümüzün tersinden dikeceğiz. O yüzden böyle içini çeviriyorum. Buralarda ipler kalmıştı. Onları da dikerken gizleyebiliriz. Bu şekilde hırkanın kendisini de kolu da ters çevirdim ve dikmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi birbirine denk gelen iki tane boşluk var. Burayı da 22 santim yaptık. Burayı da 22 santim yaptık. Burada yapacağım işlem önce koltuk altındaki 3 zincir noktası böyle aşağıya denk gelsin. Bitiş yaptığımız yer ve böyle düzleyelim. Düzledikten sonra tepesine bir tane işaretleyiciyi takıyorum ve omuza sabitliyorum. İki tarafta da eşit parça kalabilmesi için bu şekilde buraya sabitliyorum. Önce burayı dikeceğim, sonra diğer tarafı dikeceğim. Kolda trabzan tepesini alacağız. Buradaki parçada da en son yaptığımız trabzanların içine girip kendisine batıp birleştireceğiz. Boşluğa değil, kendisine batıyoruz. Buradan birleştirmeye başlıyoruz. En son bitiş yaptığım yer ve koltuk altından dikmeye başlıyorum. Daha net göstereceğim şimdi size. Burası kol parçası, burası sırt parçası. Kol parçasında trabzan tepelerimiz var. Trabzan tepesine batıyorum. Sırtta da en son ördüğüm trabzanın kendisine batıyorum. Bakın, boşluğuna değil, trabzanın kendi içine batıyorum. Kolda trabzan tepesi, karşıda trabzanın içine battım. Ve dikmeye başlıyorum. Çok aşırı sıkmıyorum. Kasma yapmasın kolda. Trabzan tepeleriyle trabzanı birleştiriyorum. Koldaki parçayı düzlemiştik zaten. Omuza kadar bu parçayı dikeceğim. Kolun bu tarafını dikeceğim. Omuzdaki işaretleyiciden sonra da döndüreceğim örgümü ve diğer tarafı dikeceğim. Elimizdeki kol parçasını sırta ve ön parçaya yedirerek birleştiriyoruz. Trabzan tepeniz büyük gelmiş olabilir. O zaman da mesela burada aynı yere tekrar batarsınız ve diğer tarafta bir üstten devam edersiniz.
yedirme yaparak da yapabilirsiniz. Bir trabzan tepesine bir kere batacaksınız diye bir şey yok. Önemli olan dengeli şekilde ilerlesin. Bu son noktada işaretleyici taktığım yerle tam omuzdaki dikiş yerinde birleştireceğim. Ve diğer taraftan dikmeye devam ediyorum. 2 eş parça bırakmıştık zaten. Gördüğünüz gibi. Dikmeye devam ediyorum. Kolda trabzan tepesine alıyoruz. Karşı tarafta trabzanın içine batıyoruz. Gizlemeniz gereken ipleri de dikerken gizleyebilirsiniz. Artık diğer tarafta size gösterdiğim gibi bu tarafı da dikelim ve artık lastik kısmına geçelim. Bedendeki lastik kısmına geçelim. Kolda çünkü daraltma yapacağız. Daraltmayı anlatabilmem için önce lastik ne demek onu size göstermem lazım. Sıra sonuna kadar dikerek geldim. Koltuk altında burada dikişten kalan ip vardı. Onunla 2 kere bağladım ve kesiyorum. Sonra kalan ipi uygun yerlerden geçirerek gizleyeceğiz. En son onları da gösteririm size. Bu şekilde kolumuzu dikmiş olduk. Diğer taraftaki gibi görünüyor. Şöyle de yakından göstermek istiyorum. Kol ağzında lastik kısmıyla kolumuzun uzunluğunu ayarlayacağız. Kolda daraltma yapacağız, sonra üzerine lastik öreceğiz. Bunun için bedende lastik örmeyi göstereceğim. Düz örmek isteyenler olabilir belki. Daraltma yapmadan düz şekilde örmek isteyenler olabilir. Buradaki top sırasını fazladan yapıp ben küçük bir lastik kısmı kullanacağım diyenler olabilir. Ağzı açık kullanacak olanlar olabilir. Onun fotoğraflarını da göstereyim size, öyle olanları. O yüzden normal düz şekilde lastik örmeyi göstereyim. Onun üzerine artık kollara geçelim. Bedende lastik örebilmek için ikili trabzanlar örüyoruz. Diğer örgülerde de o şekilde ilerliyor. O yüzden hırkanın etrafından bir sıra ikili trabzan geçeceğiz ve onun üzerine lastik kısmını öreceğiz. İkili trabzan örmeye yine görünmeyen bir yerden sırttan başlayacağım. Bir üst sıralarda lastik örerken 3 zincir çekeceğiz. Lastik kısmımızdaki o 3 zincirler arka tarafta kalsın istiyorum. Bunları da bölümlere ayıracağım. Kol dikme, bedende ikili trabzan geçme, bedende lastik geçme, kolda lastik geçme gibi. Sonrasında ihtiyacınız olan yerde sadece o bölüme tıklayarak izleyebilirsiniz. Sırtta herhangi bir yerden ikili trabzan çıkarmaya başlıyoruz. Bir bütün örgüyü ikili trabzanlarla dolanacağız. Bir tane ilmek yaparak başlıyorum. Tığ ilmek yaparak başlıyorum. Buradaki ilmeği de örerken gizleyeceğiz. İkili trabzan yapacağım için tığın başına doluyorum ve örgünün arkasından herhangi bir yerden örmeye başlıyorum. Sırasıyla trabzanların üzerine ikili trabzan yapacağız. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Örgümüzü kurarken zincirin arkasına batmıştık. O yüzden tepelere girmekte zorlanabiliriz. Sırasıyla tüm tepelere ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzan yaparken de elimi gevşek tutuyorum ki üzerine lastik ördüğümde de örgüde herhangi bir toplanma, kasma olmasın. Bu şekilde trabzan üzerine trabzan örerek devam ediyorum. Buradaki dikiş yerine kadar gelelim.
Sonrasında orayı da düzelterek devam edelim. Sırtın ortasından örmeye başladık. Dikiş yerine kadar geldik. Dikiş yerine de bir ya da iki tane ikili trabzan yaparak geçiyoruz. Burayı da düzeltmiş oluyoruz. Sonrasında yine ikili trabzanların üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Dikişte kalan ipi de arada temizliyorum, gizliyorum. Dikiş yaptığımız yeri de düzeltmiş olduk. Bizim buradaki amacımız trabzanları düzeltmek değil. Buradaki dikiş yerlerini ve buradaki trabzan görüntüsünü düzeltmek. Sonrasında düzgün lastik örebilmek için. O yüzden etek ucuna kadar gelelim ve artık yukarı doğru örmeye başlayalım. Etek ucuna kadar geldim. Sizde herhangi bir kasma yaptıysa trabzan tepelerini açıyorsunuz. Sıra sonundayım. En son trabzanın üzerine trabzan yaptım. Burada 3 zincirim kaldı. 3. zincirin içine girip 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşede kavis verebilmek için 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere 3. zincirin içine 3 tane ikili trabzan yaptım. Sonrasında örmeye devam ediyorum. Trabzanın dibine bir tane ikili trabzan yaptım ve artık yukarı doğru örmeye devam edebilirim. Bu şekilde göstermek istiyorum örgüyü düzelterek. Sırttan başladık, etek ucuna kadar geldik. Etek ucunda 3. zincirin içine 3 tane ikili trabzan yaptık ve 3. zincirin dibine bir tane ikili trabzan yaptık. Artık yukarı doğru örmeye başlayabiliriz. Buradaki işlemimiz yine sayı saymak değil. Ben buradaki ikili trabzandan 2 tane ikili trabzan çıkartırken buradakinden 3 tane çıkartabilirim. Elimin sıkılığı, gevşekliği o an değişir. Zincirlerimi gevşek ya da sık çekmişimdir. Ona göre sayım değişebilir. Kendi örgümde bile. Sizde ne arada boşluk olacak şekilde ne de marullanma olacak şekilde trabzanlar üst üste binecek şekilde düzgün şekilde trabzanlarınızı örüyorsunuz. Marullanmayı ve aradaki boşluğu ne demekse göstereceğim. Burada bir üst sıradaki trabzana geldik. Trabzanın içine batıyorum. Kendisine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzanın tepesine battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Trabzanın içine battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tepesine battım. Bir tane ikili trabzan yaptım. İçine bir tane ikili trabzan. Kendisine, tepesine bir tane ikili trabzan. İçine ikili trabzan. Tepesine ikili trabzan. Zincir noktalarında farklılaşabilir battığınız yerler. Şöyle biraz örüp göstereceğim size. Bu şekilde. Kendi içine batıyoruz. Trabzanın kendisine batıyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tepesine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Burada zincir çekmişim. Zincirin dibine bir tane ikili trabzan. Kendisine bir tane ikili trabzan. Şimdi benim burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane yaptım. Bir tane de buraya yaptım değil. Benim trabzanlarım, diğer yaptığım trabzanlar burada sıralı şekilde dururken burada aynı yere fazladan battım. Şu ortadaki trabzan zaten sıkışık şekilde duruyor. Bir üst sıralarda da lastikte de sıkışık şekilde görünecek. O yüzden ona gerek yok. Bir tane kendisine battım. Bir tane de tepesine battım. Bu şekilde ilerliyorum. Buraya battım diyelim. Tepesine batmadan geçtim. Tepesine batmadığımda da ortada boşluk oluşuyor. Ne boşluk istiyoruz ne de fazladan bir trabzan görüntüsü istiyoruz.
Üst sıradaki lastiğimiz bu ikili trabzanın güzel olmasına bağlı. İkili trabzanla ne kadar güzel, düzgün ilerlersek lastik sıramız da o kadar düzgün olacaktır. Söğüt süeter yapmıştık. Yakada size göstermiştim yine. Ne kadar düzgün bir şey yaparsak, temel yaparsak üzerine de o kadar güzel lastik örüyoruz. Boşluğa bir tane, tepesine bir tane olarak ilerliyorum. Bu şekilde görünüyor. Burada enseye kadar ilerleyelim. Artık enseyi de beraber geçelim. Sonra yukarıdan aşağı yine aynı şekilde trabzanların içine batarak trabzan çıkaracağız. Artık enseye geçtik. Ensenin üzerinde de biliyorsunuz 11 tane ikili trabzanımız var. Ama buradaki en son dikiş yaptığımız yerleri de batıyorum. Arada boşluk kalmasın diye en son dikiş yaptım. Trabzanları da batıyorum. Trabzanın içine de. Sonra 11 tane ikili trabzanım vardı. Onları örüyorum. Etekte zincirin arkasını kullandığımız için zorlanıyoruz. Örerken zincirin tepesine girmekte. O yüzden burada herhangi bir zorluğumuz yok. 11 tane ikili trabzanı hızlıca geçtim. Burada en son dikiş yaptım. Trabzanın üzerine de battım. Bir tane de tam dikiş yaptığım yerin ortasına batıyorum. Yukarıdan aşağıya örmeye devam ediyorum. İkili trabzan çıkarmaya devam ediyorum. Diğer tarafta yaptığım gibi ne fazladan ikili trabzan yapıyorum ne de batmam gereken yeri atlayıp arada boşluk oluşturuyorum. Düzgün bir ikili trabzan zemini elde ediyoruz. Enseyi de şöyle göstermek istiyorum. Ensemiz de bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi yukarıdan aşağıya trabzanlarla ilerleyelim. En son burada yine köşeye 3 tane ikili trabzan yapalım ve sıra sonuna kadar devam edelim. Yukarıdan aşağıya kadar etek ucuna kadar devam edelim. Size yine 3 tane zincir noktasını göstermek istiyorum. Orada köşede kavis vereceğiz. Etek ucuna kadar geldim. Burada biliyorsunuz en son zincirlerimizi sökmüştük. Son zincirde artık sıkılamış bırakmıştık. Oraya da yine yani buradaki tepeye 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Kavis verebilmek için 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 ve aynı yere 3 tane ikili trabzan yaptım. Sonrasında yine buradaki tepelere ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Sırtta başladığımız noktaya kadar ikili trabzanlarımızı çıkaralım. Artık lastik kısmımızı örelim. Lastiğin mantığı bedende otursun. Sonra kolda çok rahat şekilde ilerleyelim. Bir bütün örgüyü ikili trabzanlarla dolandık ve sırtının sonuna kadar geldik. Başladığımız yere kadar geldik. Burada ikili trabzanlardık. İşimiz bitti. Bu sırayı bitiriyoruz. Ve istediğim sıra sayısı kadar artık lastik öreceğiz. Sıra sonunda buradaki ilk yaptığım ikili trabzanın tepesine geldim ve kaydırdım. Şurada daha sıkı yapmak istiyorum. Arada boşluk olmasın. İlmeği sıktım ve kaydırarak birleştirdim. Böyle daha güzel göründü. Lastik örmek için 3 zincirle yükseliyorum. Lastiği de ikili trabzanlarla öreceğiz. 3 zincirde bir tane ikili trabzan kabul ediyoruz. Trabzanları bir önden bir arkadan alarak lastik öreceğiz. Bu 3 zincirde arkadan aldığımız trabzan, arka lastik kabul ediyoruz. Sıra sonunda 2 tane ön lastiğin arasında kalsın ki bu 3 zincir noktası çok da belli olmasın. Zaten o yüzden sırttan başladık. Tığın başına doladım. Bir sonraki trabzanı önden alıyorum. Önden almak demek trabzan tığın önünde kalacak demek. Trabzanın boşluğundan girdim, diğer boşluğundan çıktım ve ikili trabzan örüyorum.
Bir önden aldım, ördüm. Bir de arkadan alıp örüyorum. Arkadan alıp örmek demek trabzan tığın arkasına kalacak demek. Önden alıyorum. İkili trabzan örüyorum. Arkadan alıyorum. İkili trabzan örüyorum. Buradaki tek zorluk ipin tığa karışması. Normalde avizelerle ya da yarn art jinslerle yaptığımızı biliyorsunuz. Herhangi bir zorluk çekmeden örüyoruz. Sırasıyla trabzanları bir önden alıyorum, ikili trabzan örüyorum. Bir arkadan alıyorum, ikili trabzan örüyorum. Önden aldım, ikili trabzan ördüm. Arkadan aldım, ikili trabzan ördüm. Artık herhangi bir düzelteceğimiz nokta yok. İkili trabzanlarla bir bütün örgüyü düzelttik. Sırasıyla önümüze ne gelirse bir önden bir arkadan alıp örmeye devam ediyoruz. Etek ucuymuş, yakaymış, önmüş, herhangi bir artık sorunumuz kalmadı. Görüntüsünü de şu şekilde göstermek istiyorum. Lastik görüntümüz de bu şekilde. Önden arkadan alarak örmeye devam ediyoruz. Burada etek ucuna kadar gelelim. Orada da değişen bir şey yok ama belki kafa karışıklığı olabilir. Dün bir tane soru gelmişti. Altıgen hırkada ben yine köşede 3 tane ikili trabzan yaptım ve üzerine lastik ördük. Benim örgüm ovalleşti etek ucunda, normal mi diye. Orayı kaçırmış herhalde oval olması için yaptığımızı. Sonrasında da o şekilde kavis verdiğimiz için oval olacak. Köşeli yaptığımız örgüler de var biliyorsunuz. En son önlük süveter yaptık. Motifli yelek yaptık. Onların köşesini de size gösteririm. Burada kavisli bir köşe yapacağız. Onlardan da örnek gösteririm size. Sadece görünüm farkı var. Etek ucuna kadar geldik. Burada 3 tane ikili trabzan yapmıştık aynı yere. Yine sırasıyla ne denk geliyorsa önden arkadan almaya devam ediyoruz. Sonra yukarı doğru aynı şekilde örüyoruz. Gördüğünüz gibi kavisimiz oluşmuş oldu. Burada ilik açmak isteyen arkadaşlar ne yapacak? İlik açmak istediğiniz yere geldiniz. En son ön lastikle bırakıyorsunuz. Arada bir zincir çekip aşağıdan bir tane ikili trabzan atlıyorsunuz. Yani arka lastik öreceğimiz yeri atlıyoruz ve yine sırasıyla bir önden bir arkadan almaya devam ediyoruz. Bu şekilde. Tekrar ilk açmak istiyorsunuz diyelim. En son nerede açmak istiyorsanız ön lastikte bıraktınız. Araya bir zincir çektiniz. Arka lastik öreceğiniz trabzanı atlayıp bir sonrakinden bir önden bir arkadan örmeye başlıyorsunuz. Bu şekilde. Ben ilk açmayacağım. O yüzden bu şekilde devam ediyorum. Önden arkadan alarak devam ediyorum. Artık sırta kadar bir önden bir arkadan alarak ilerleyelim. İpim yeterse bir sıra daha lastik öreceğim. Ve sonra kola geçmek istiyorum. 9 yumak böyle ucu ucuna yetecek gibi. Bir bütün örgüyü ikili trabzanlarla dolandım. Ve sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda normalde en son bir tane ön lastikle bitmemiz gerekiyor. Ama bu her zaman denk gelmiyor burada. Benim de denk gelmedi. O zaman ne yapıyorum? Diğer örgülerde gösterdiğim gibi
Böyle 5-10 tane söküyorum. En son ön lastik kaldı. Bir önden bir arkadan alarak değil de bu sefer 2 tane arka lastiği birlikte alıyorum. En sonda ön denk gelsin diye sadece bir yerde 2 tane trabzanı arka lastik olarak örüyorum. 2 tanesini alacağım. Bir tanesinin ipinden biraz, bir tanenin ipinden de biraz alıyorum. 2 trabzandan da arka lastik olarak örüyorum. Sonra yine bir önden bir arkadan alarak örmeye devam ediyorum. O yaptığımız işlem arkada çok fazla belli olmuyor. 2 ön lastiğin arasında. Zaten bir tane trabzanın ipinden biraz aldık, bir tanesinden biraz aldık. 2 trabzanı birbirine sıkıştırdık. Sanki bir tane trabzanı arkadan örmüşüz gibi görünecek. Sizde de herhangi bir yerde örgünüzde denk gelmiyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde en son trabzanım ön lastik olmuş oldu. Burada sıra sonunda 3. zincirin içine kaydırıyorum ve sıra sonunda bitiriyorum. 3 zincir noktası 2 tane ön lastiğin arasında kalmış oldu. Örgümüz bu şekilde görünüyor. Burası bizim 2 tane arka lastiği aynı anda aldığımız yer. Çok fazla belli olan bir şey değil. Göze batan bir şey değil. O şekilde ön lastiği denk getiriyoruz. Bir üst sıra için ne yapıyoruz? İstediğiniz kadar lastik örebilirsiniz. Enseyi daraltmamak şartıyla. İpiniz ince ise daha fazla sıra örersiniz. Kalınsa daha az sıra örersiniz. Yine 3 zincirle yükseliyorum. Artık ön lastik denk geldi, arka lastik denk geldi. Sıkıntım yok. Kaç sıra öreceksem önde gördüğümü önden alıp örüyorum. Arkada gördüğümü arkadan alıp örüyorum. Önde olan trabzanı önden aldım, ördüm. Arkada olan trabzanı arkadan aldım, ördüm. Bu şekilde istediğiniz kadar lastik örebilirsiniz. Sıra sonunda da burayı düzelttik. En son ön lastiği de örüp ister bir üst sırayı çıkarsınız, isterseniz lastik sırasını artık hırkadaki lastiği bitirebilirsiniz. Görüntüsünü göstereceğim şimdi size. Bu şekilde. Ben ipim yeterse ikinci sırayı da yapacağım. İpim yetmezse buradaki sırada artık söküp örgümü bitireceğim. Çünkü bir tane yumağım kaldı bunun haricinde. Öncesi kolu göstereyim, onu bitsin. Oradan artık yumak artarsa yine ikinci sırayı da örmeye devam ederim. Zaten normalde de 2 sıra örecektim ipim kalın olduğu için. Siz ince ise 3-4 sıra örebilirsiniz. Kolda da bedende de düzgün bir bitiş yapacağız. Sıra sonuna kadar geliyorsunuz ve burada en son bekliyorsunuz. Düzgün bir bitiş yapacağız. Burada yapacağımız işlem ne? Lastikte ne yapıyoruz? Önce ikili trabzan geçiyoruz, sonra üzerine lastik örüyorduk. Zaten biz burada ikili trabzanla başladığımız için burada herhangi bir ikili trabzan örmeyeceğiz. Düzgün bir zeminimiz var zaten. Sonrasında lastik örme işlemimize geçeceğiz. Bir kolda ne yaptıysak diğerinde de aynısını yapıyoruz. Burası benim ikili trabzan ördüğüm yer. Burada bir sıra daraltma yapmışım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 sıra lastik örmüşüm. Daraltma yaptığım yer 1, 2, 3, 4, 5 sırada bir önden bir arkadan alarak lastik ördüğüm yer. Daraltma dediğim yerde de zaten lastik öreceğiz ama bu sefer 2 tanesini önden 2 tanesini arkadan alacağız. Trabzan sayısını yarıya düşüreceğiz. 40 tane olan trabzan sayısını bir üst sırada 20'ye düşürmüş olacağız. Ya da sizde kaç tane ise sizde de yarıya düşmüş olacak. Biz burada daraltma işlemi yapacağız. Siz daraltma yapmak istemiyorsunuz diyelim. Siz o şekilde sevmiyorsunuz. Buradaki noktaları da birkaç sıra fazla yapmak istediniz. Ve size bu kadarlık bir lastik kısmı kaldı diyelim. Koltuk altından itibaren de ölçtünüz. Kendi üzerinize denediniz. Bu kadarlık bir lastik kısmınız kaldı size. O zaman siz bunun üzerine bir önden bir arkadan alarak lastik örüyorsunuz. Düz şekilde ilerliyorsunuz. İlla ki daraltmayla örmeniz gerekmiyor. Sizin mesafeniz kısa kalmıştır ya da düz bir lastik seviyorsunuzdur, geniş ağız seviyorsunuzdur. O zaman siz 3 zincirle başlayıp
bir önden bir arkadan alarak lastik örüyorsunuz. Daraltma yapmıyorsunuz. Ben şimdi daraltma yapacaklar için anlatmak istiyorum. Yine tığa ilmek yaparak başlıyorum. İkili trabzan yapacağız yine. Tığın başına doladım. 3 zincirle de ya da ikili trabzanla da başlayabilirsiniz. Koltuk altından itibaren ilerledim. Buradan bir yerden başlamak istiyorum. Başladığım yer, sonraki sıralarda 3 zincir çekeceğim yer koltuk altına denk gelsin. Herhangi bir tepeden girdim ve ikili trabzanla başlıyorum. Bunda bir tane arka lastik kabul edeceğim. Tığın başına doladım. Sonraki ikisini önden, sonraki ikisini arkadan alıp örüyorum. Bir tane önden bir tane arkadan değil, daraltma yapacağımız için iki trabzanı önden aldım, ördüm. İki trabzanı arkadan aldım, ördüm. Sırasıyla iki trabzan önden, iki trabzan arkadan alarak örüyoruz. Kolda daraltma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Siz yapacağınız top sayısını artırdıysanız ona göre de trabzanlarınızı artırmıştınız. Siz de kaç trabzan yaptıysanız iki önden iki arkadan alarak örüyorsunuz. Sıra sonuna kadar iki önden iki arkadan alarak devam ettim. Burada bir tane ikili trabzan kaldı. O da arka lastik olmuş oluyor. İki tane arkadan almam gerekiyor. Sizin orada herhangi bir trabzanınız kalmadıysa sorun değil. Yine birinci trabzanın üzerine kaydırıyorsunuz ve daraltma sırasını bitiriyorsunuz. Daralttıktan sonra kolumuz bu şekilde görünüyor. Üzerine artık yeterli kol uzunluğuna ulaşana kadar bir önden bir arkadan alarak lastik öreceğiz. 3 tane zincir çektim. Sonra sırasıyla önde olan trabzanı önden alıp örüyorum. Arkada olan trabzanı arkadan alıp örüyorum. Önde olanı önden aldım, ördüm. Arkada olanı arkadan aldım, ördüm. Daraltma yaparken iki tane trabzanı teke düşürmüştük. O ördüğümüz, teke düşürdüğümüz trabzanları da bir önden bir arkadan alarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar geldik. En son arka lastiği ördüm. Bir tane ön lastik kaldı. Onu da örüyorum. Ve üçüncü zincirin içine kaydırıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum ve bir üst sırayı örmeye başlıyorum. Bir önden bir arkadan alarak örmeye devam ediyorum. Bunu toplam 5 sıra yapacağız. Ben 5 sıra yapacağım. 5 sıranın sonunda düzgün bir bitiş yapacağız. İkinci sırayı geçtim. İkinci sırayı da tamamlayacağım. 3, 4, 5. sırayı da öreceğim. Ve artık ipimizi yeteri kadar koparıp düzgün bir bitiş yapacağız. Size yine kol ölçüsünü vereceğim. Belki sizde değişebilir ölçüler. İki kolda da 5 sıra ördüm. Bir önden bir arkadan alarak ve kollarımı bitirdim. Bu noktada siz ne yapıyorsunuz? Ben diğer kolda ölçerek ilerlediğim için bu kolda ne yapacağımı biliyorum. Aynı şekilde ilerledim. Üzerime geçirdim. Bileğime geldiği noktada artık örmeyi bıraktım. Siz de bu noktada ipinizi kesmiyorsunuz. Üzerinize geçiriyorsunuz. Üzerinize geçirdiğinizde burada bileğinizden yukarıda kalıyorsa 2-3 sıra daha örersiniz. İpiniz inceyse de kalınsa da fark etmiyor. Ölçüye ulaşmaya çalışıyoruz. Bileğinize geldiği noktada da artık örmeyi bırakabilirsiniz. Üzerimize ölçmeden herhangi bir bitiş yapmıyoruz. Burada en son ön lastiği ördüm. İpi yeteri kadar uzattım. Gizleyebileceğim kadar.
ve kesiyorum. Düzgün bir bitiş yapacağız. Bütün örgülerde gösterdiğim gibi düzgün bir bitiş yapacağız. Düzgün bitişten kastım ne? Trabzan tepeleri V harfi şeklinde görünüyor. Biz bir tane daha V harfi oluşturacağız ki tüm kol ağzımız aynı şekilde görünsün. Bunu bedendeki lastik işleminde de yapacağız. Bitiş yaparken ne yapıyoruz? Buradaki 1, 2, 3 tane zincir çekmiştik. 3 zincire dokunmuyorum. İlk ördüğüm ön lastiğin arkasına giriyorum. Tepesine arkadan giriyorum. Tüm V harfini aldım. Buradaki ipi aldım ve örgünün arkasına çekiyorum. İlk 3 zincire dokunmuyoruz. Ön lastiğin tepesine arkadan giriyoruz. Burada da son ördüğüm ön lastik var. V harfinin yani trabzan tepesinin 2 tane kanadı var. Biri dış yüzünde kalan kanadı, biri iç yüzünde kalan kanadı, arkada kalan kanadı. Biz bu arka kanattan giriyoruz ve ipi yine alıp arkaya çekiyoruz. Buradaki amacımız bir tane daha trabzan tepesi oluşturmaktı. Onu da oluşturmuş olduk. Bu oluşturduğumuz trabzan tepesi de 3 zincirin tepesi oldu. Yani tüm görünümü eşitlemiş olduk. Sonrasında artık kalan ipi arkada örgünün arkasında gizleyebilirim. Çok fazla çekiştirmiyorum ki buradaki trabzan tepesi çok daralmasın. Öncelikle buraya bir zincirle sabitliyorum. Yıkadığımda, giydiğimde sökülmesin. Sonrasında kalan ipi uygun yerlerden geçirerek, dışarıdan görünmeyecek yerlerden geçirerek gizliyorum. Yeteri kadar gizledikten sonra dışarıda kalan ipi kesiyorum. Zorlanmamın sebebi de örgü kalın. O yüzden böyle eğilip bükülmesi zor. Böyle kaba kaba duruyor yaparken. Yoksa herhangi bir zorluğu yok örgünün. Sadece ekrana sığdırmakta zorlanıyorum. Burada da size bitiş yapmak için burada ipimi bırakmıştım. En son ön lastikten sonra ipimizi yeteri kadar kesiyoruz. 3 zinciri bırakıp birinci ön lastiğin, ilk yaptığımız ön lastiğin tepesine arkadan giriyoruz ve ipi alıp arkaya çekiyoruz. Burada da son yaptığımız ön lastik var. Onun arka kanadına girdik. İpi aldık ve arkaya çektik. Yine ipi arkada gösterdiğim gibi gizliyoruz. Bir tane daha trabzan tepesi oluşturmuş olduk. Burada bu kadar ipim kaldı. Ve koldan kalan ipim var. Bir sıra daha lastik örmeye yetecek bedende. Bedende de bir sıra lastik öreceğim. Yine düzgün bir bitiş yapacağız ve artık hırkamızı mankenin üzerinde size göstermek istiyorum. Bayramdan önce çekim bitsin. Bayramdan sonra da kendisini videosunu paylaşacağım. Bedende bir sıra daha ikili trabzan ördüm ve ipi yeteri kadar bırakıp kesiyorum. Siz de kaç sıra ördüyseniz sıra sonunda artık ipinizi koparıyorsunuz ve düzgün bir bitiş yapıyorsunuz. 9 yumak ip almıştım. 9. yumaktan bu kadar kaldı. Bir sıra daha örseydim 9 yumağı da kullanırdım. Koldaki gibi ne yapıyoruz? 3 zinciri bırakıyoruz. İlk ördüğümüz ön lastiğin tepesine girdim. İpi aldım ve arkaya çektim. Burada da son ördüğüm ön lastik var. Onun arka kanadına girdim. İpi aldım ve çektim. Bir tane daha trabzan tepesi oluşturdum. İpi artık arka tarafta gizliyorum. Bir zincirle buraya sabitliyorum ki sonradan sökülmesin. Ve kalan ipi artık gizleyebilirim. Koldaki iplerimizi de gizleyelim. Hırkanın içinde varsa kalan ipleri onları da gizleyelim. Artık hırkanın bitmiş halini görelim.
Hırkamızın lastiği bitmiş haliyle bu şekilde görünüyor. Köşede 3 tane ikili trabzan çekmiştik. O yüzden kavisli bir etek ucumuz var. Hırkamızın beden genişliğini zaten biliyoruz. Birinci bölümde ayarlamıştık. 56 santim kadar. Lastikle beraber boyu ne kadar oldu? Lastikle beraber de boyu 56 santim kadar olmuş. Eni boyu 56 santim yani. Kollar da koltuk altından itibaren 44-44,5 santim oldu. Zaten kolları üzerimize denemeden yapmıyoruz. Vücudumuzun yapısı değişik olabilir. Minyon olanlar daha kısa kol yapabilirler. Kendilerine daha kısa şekilde çalışabilirler. Belki onlar 42 santimde bitirecekler kolu. Büyük bedenler belki 44-45 santimde bitirecek. O yüzden üzerimize ölçmeden yapmıyoruz. Çocuğumuza da ilerliyorsak, çocuklarımız için de yapıyorsak çocuğumuzun üstüne geçirmeden bırakmıyoruz. Mankenin üzerindeki duruş da bu şekilde. S, M, L beden rahatça giyebilir. 9 yumak ören bayan tanja ip kullandım. 6 milim tığ kullandım. Hırkanın genişliği ve boyu 56 santim. Benden anlatmamı istediğiniz bir örgüydü. Elimden geldiği kadar nasıl kolay anlatacaksam o şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Yorum olarak yazabilirsiniz ya da Instagram'dan örgülerinizi fotoğraflı olarak atabilirsiniz. Siz bana ölçülerini söylerseniz, bedenlerini söylerseniz ben de ona göre daha net yardımcı olabilirim sizlere. Yine sizin istediğiniz bir örgüyle devam edeceğim. Benden Pinterest yelek yapmamı istemiştiniz. Bir sonraki bölümümüzde onu anlatmış olacağım. Yarın Arefe, diğer gün bayram. Hepinizin bayramını kutluyorum. Umarım sevdiklerinizle berabersinizdir. Bir sonraki bayrama da sevdiklerimizle beraber ulaşırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.